Eh bien donc à part ses talents de guérisseuse et de guide de Paris, eh bien elle est poète, c'est Roseline Chevalier. Avec de ses fringues audacieuses. Elle a toujours des fringues splendides. Moi, je suis plus. Moi, je vais faire ça, sinon je ne vois plus. Je suis plus mon Marc-France. Mais c'est normal. Moins tu les vois et mieux ils te voient. Mais là, on m'entend. Et on t'entend en plus. Oui, là, on me voit, il me voit. Oh là là. Que demander de plus? On m'a dit un poème court. Alors, j'ai pris un court. Si vous étiez oiseau, seriez-vous rossignol ou corbeau? Si vous étiez poisson, seriez-vous carpe ou espadon? Et si vous étiez une bête féroce, seriez-vous tigre ou rhinocéros? Si vous étiez une plante, seriez-vous liane ou acanthe? Si vous étiez dans le ciel, seriez-vous lune ou soleil? Ah! Et si vous maîtrisiez le temps, seriez-vous adulte ou enfant? Si vous en aviez le pouvoir, seriez-vous destin ou hasard? Et si vous étiez Dieu le Père? Si j'étais Dieu le Père, je rayerais la terre de la carte. J'en referais une autre, mais cette fois-ci sans les anges déchus. Ils m'ont trop déçu. Je ne remercie que la dame inspiration qui me fait des visites de temps en temps, quand elle en a le temps. Ah oui, parce qu'elle va aussi chez les autres. Et lui, on est que des bras, hein. Voilà. Des bras, des jambes. Merci. Il était petit, hein. Il était magnifique. Et petit. C'était beau comme tout. Savoir justement si on maîtrisait le temps, si on était adulte ou enfant. Ben, en fait, nous avons résolu le problème. Parce que dès l'instant qu'on est poète, c'est qu'on a laissé parler l'enfant en nous et qu'on ne l'a jamais étouffé, n'est-ce pas, sous Turpo, vous me ferez 100 lignes, n'est-ce pas, et, voilà, et Turpo au rapport, vous avez fait combien de dossiers aujourd'hui? Vous voyez, ce genre de petites choses désagréables. Ben justement, à propos d'enfants, je vais faire monter sur scène la Benjamine de ce lieu, la plus jeune d'entre nous, Ginevra. Mais j'ai 20 ans. Oh, d'accord, à répétition. Une fois, 2 fois, 3 fois, 4 fois, la moitié, un peu plus, enfin bon. Mais j'ai 20 ans. J'ai 20 ans. Et bien sûr, aussi. Eh bien, moi, je vais vous parler d'une femme. L'histoire est vraie. L'histoire est vraie. Inoubliable. La peau froissée de son visage disait qu'elle avait passé l'âge de ce charmant enfantillage, qu'il valait mieux tourner la page. Qui pourtant aurait pu lui dire, sans risquer s'exposer au pire, combien il prêtait à sourire de la voir ainsi se conduire. Elle était parée de pompons, de rubans, nœuds et papillons posés sur le gonflant jupon, jaune clair, bleu ou rose bonbon. De ses bijoux dans la pénombre, un jeune homme comptait le nombre, ourdissant la manœuvre sombre pour s'enrichir sans se morfondre. Elle partait à la conquête, minaudait, faisait la coquette, voulait profiter de la fête, disait « j'aime perdre la tête ».
Et quand le jour est revenu, elle vit que son inconnu avait pris tout le contenu de sa cassette mise à nu. Plus de bijoux, un compte vide, le cœur brouillé, le teint livide du charmant compagnon avide. Elle a le souvenir acide d'un beau rêve qui éblouit. Un jeune homme qui lui sourit et lui fait traverser la nuit sans en avoir fixé le prix. Même s'il est un peu cynique de penser le coup est classique, voyez-vous, ce gigolo-là, jamais elle ne l'oubliera. Et c'est la triste histoire d'une cougar. L'histoire a été racontée dans les journaux il y a pas mal d'années, au début où on disait cougar, et c'est sur ce moment-là que j'ai fait ça. Oui, quand on a commencé à mettre un nom sur la chose. Oui, oui. La chose. La chose existait depuis longtemps. Oui, oui. Ah, ça existait. Je croyais que c'était des... Pardon. À la coupole. Un signe de la coupole. Oh, allez, Difficile de me refaire. j'ai comme mes parents m'ont fait. Faut pas m'en manger. Il y a des poètes qui, par définition, servent la poésie en créant et qui, en plus, ont ce petit plus de permettre à d'autres poètes de s'exprimer. Et c'est ce que fait la revue Le Manoir des Poètes, que dirige Maggie de Coster. Hey. Merci Marielle. C'est un poème extrait de mon recueil « Comme une bade » publié aux éditions du Cygne. C'est un poème que j'ai dédié à ma fille jouant du piano. Sur un air de piano, à ma fille Chloé jouant du piano. Ta musique divinise mon âme, et longtemps ton chant courra dans mon champ abandonné à la rose du vent. J'ai écouté les sanglots de l'univers sur mon lit de feuilles mortes, où j'ai dessiné l'ombre de la lumière. J'ai parlé aux oiseaux au lever du jour, et j'ai compris que le monde était encore à ses balbutiements. J'ai dansé sur les vagues du soir, et j'ai senti le souffle des sirènes comme un frisson d'espoir qui me portait au nu. J'ai rêvé de lumière dans la transe des mots. J'ai volé de joie en grattant la paroi de ma vie qui me révèle les couleurs de l'éternité. Jetant ma main dans le vide pour attraper les pages d'espoir qui s'échappent de la soupape de la réalité. Un nuage en gestation me rappelle l'inventaire de mes songes aux couleurs du passé. Ah, c'est joli comme tout. Peut-être qu'un jour, vous aurez la chance d'entendre Chloé jouer à l'échelle à coulisses. Ah oui, pourquoi pas. Là, savoir. Tout est possible. Il n'y a pas de problème pour... on peut mettre un bottin sur le tabouret du piano si c'est nécessaire, mais on n'a pas de... On n'a pas de problème, je veux dire, non, on s'est jamais posé la question comme ça. Donc, peut-être parce que je suis une dame, que je n'ai peut-être pas le même point de vue qu'un... Enfin, donc, celle qui va se poser sur le barreau suivant de notre courte échelle, cette espèce de pervers. Tu m'aimes, c'est pour ça. Oui, voilà, oui, bien sûr, oui. Je te rappelle que la personne à côté de toi, c'est ta femme. Alors, la personne qui va essayer désespérément se faufiler dans nos gags, elle a du boulot, pour vous enchanter de son univers, puisque nous ignorons son univers, donc nous aurons 2 chansons pour la découvrir.
Eh bien, elle va venir avec sa guitare, c'est Marie du Péché. Si vous voulez, vous pouvez vous asseoir là, vous pouvez poser votre pied. Oui, si vous voulez, si ça vous arrange, si ça ne vous arrange pas, c'est votre libre choix. Et Olivier donc, va vous installer. Il est dompteur de pied de micro, donc avec vous. Vous allez voir, ce sera pas mal. Enlevez le pupitre. Merci. C'est merveilleux, il y a double... Alors cette chanson que j'ai donc écrite, c'est la chanson qui est très près d'ici. En fait, c'est un lieu entre Tolbiac et Bercy. Alors qu'est-ce qui se passe entre Tolbiac et Bercy? Eh bien, la réponse est dans la chanson. Mon cœur bat pour Paris. Mon cœur bat pour Paris, entre Tolbiac et Bercy. Je balade mes envies, passionnément à la folie. Mon cœur bat pour Paris, entre Bercy et Tolbiac. Paris paradisiaque, la Seine se prend pour un lac. Jardin, terrasse, ciné, village, terroir, au clair du parc, manège et baladin. Belle se rebelle, Simone de Beauvoir, toi ta passerelle où flotte un air marin, la BNF de sa haute mémoire, promenade bohème, allez Arthur Rimbaud, passeur de rêves sur un pont d'espoir, je bois l'espace entre le ciel et l'eau. Mon cœur bat pour Paris, entre Tolbiac et Bercy, je balade mes envies, passionnément à l'infini. Mon cœur bat pour Paris, entre Bercy et Tolbiac, Paris paradisiaque, la Seine se prend pour un lac. Café, plongée, piscine, Joséphine, c'est l'avant-scène à quai pour s'immerger. Guinguette, pirate, j'aborde, j'hallucine, soirée slamée, musique colorée, traits de lumière qui ponctuent la nuit. La tour Eiffel salue la passerelle, quand Notre-Dame sur l'horizon grandit. La tête au vent, j'avance à tire d'aile. Mon cœur bat pour Paris, entre Tolbiac et Bercy. Je balade mes envies, passionnément à la folie. De vague en scène, de vague en vague, au cœur de l'arc-en-ciel, tous ces passants déambulent hors du temps. D'une rive à l'autre, les plaisirs s'enchaînent, en partageant ces mondes différents, et bien ancrés dans ces grands flots d'histoire. La passerelle, Simone de Beauvoir, dessus-dessous avec tant de regards, donne à la scène encore plus de je t'aime. Mon cœur bat pour Paris, entre Tolbiac et Bercy. Je balade mes envies, passionnément à la folie. Mon cœur bat pour Paris, entre Bercy et Tolbiac. Paris paradisiaque, la Seine se prend pour un lac. Mon cœur bat pour Paris, mon cœur bat pour Paris, mon cœur bat pour Paris. Alors puisqu'ici on a tous un cœur de poète, voilà, cœur de poète. Avec mon cœur de poète qui aime vagabonder, je suis toujours prête à naître dans un monde imaginé de voyage et de partage, d'émotion et de passion. Avec mon cœur de poète qui aime être transporté, je me mets toujours en quête d'une planète à inventer. J'ouvre les portes de mon cœur pour donner un peu de bonheur. Je suis née sur
sur des paroles un peu graves en espagnol. Au lieu de présenter my face, j'ai d'abord montré mes fesses, d'abord mes fesses. Juste un cri, et puis plus rien. J'ai dû vite me mettre dans le bain. Du chaud, du froid plongé, fessé, retrouver ma voix ressuscitée. Comme le disait le docteur G, ça ressuscité. Avec mon cœur de poète qui aime vagabonder, je suis toujours prête à naître dans un monde imaginé de voyage et de partage, d'émotion et de passion. Avec mon cœur de poète qui aime être transporté, je me mets toujours en quête d'une planète à inventer. J'ouvre les portes de mon cœur.
le SMS. Dans la foule assagie, assise et jacassante, dans tous ces gens en trop qui sont où tu n'es pas, je lis tes mots d'amour au long d'un écran plat, qui me font radieuse ou gaie ou pantelante, qui me font ce que fait le vertige des mâts. Assise en un bistrot, je suis en haute mer, ta voix, tes bras, tes mains, en vague ma pensée, la tempête éclatant ma carène cassée, rejetant sur la paix du sable le lacet du bonheur incrédule et du repos des nerfs. Et je relis sans fin le pixel silencieux qui apporte ta voix jusqu'à moi trop lointaine, qui apporte à ta main mon émotion fontaine, qui m'envoûte avec ce grivoire mystérieux, qui me fait matelot avec toi, capitaine. Qui sait, dans le café, le secret des orages? Qui sait ce que l'on vit dans l'amour clandestin? Qui sait la coupe d'or bue au secret festin? Qui sait sur quel bateau nous partons en voyage? Qui sait comment l'on va au bout de son destin? Sourde, soudain, dès que soudain se coupe, ta voix au téléphone avec quel motif gris? La technique, mon cher, ah là là, quel souci. Ta voix coupée soudain, je n'entends plus qu'étoupe. Seul le coton répond à l'appel de l'oreille. Le silence étouffant les sons de la vraie vie, de la vie avec toi. Tu disais, qu'as-tu dit? La voix ne dit plus rien et ma gorge s'enraye. Regardant bêtement la machine imbécile, je repasse la bande aux mots d'or et d'argile. Ai-je eu le temps de dire au moins que je t'aimais? La vie est ainsi qu'un téléphone mobile. On n'a pas toujours dit la parole vigile. Soudain, il est trop tard. On est sourd. On est muet. Dans la même soirée avec le Victor Hugo l'Europe d'Edwige Even, c'est vraiment magnifique. Voilà un très beau, très beau 11 novembre. Eh bien, notre courte échelle se termine traditionnellement par notre régisseur. En effet, notre ingénieur du son, il est pas seulement ingénieur du son, pas seulement dompteur de pied de micro, comme vous avez pu le voir tout à l'heure pour Marie du Péché, pardon. Mais il est également aussi dompteur de CD. Ça, on a vu ce que... Maintenant, il faut lui donner des bêtes dressées aussi, quand même, vous êtes gentil, mais alors vachement sauvage vos CD, hein, on sent que c'est pas capturé depuis longtemps. Alors, donc il est auteur, compositeur, interprète et arrangeur. Il est également cinéaste. Son dernier clip qu'il a tourné est sur le site de l'échelle à coulisses, wawawa.touturpo.fr, c'est marqué sur votre programme. Ben oui, c'est le... Bon, je peux dire www. Mais enfin, écoutez, depuis le temps que ça existe, maintenant, d'ailleurs maintenant, quand même, quand on vous donne un nom de site, on ne dit même plus qu'il y a des W avant, d'ailleurs. Parce que s'il y en a besoin, automatiquement, Google les met ou les met pas, suivant que c'est nécessaire. Et il bosse pour moi, tralalaire, bon, non. Donc, je suis encore bien gentil de vous préciser qu'il y a des wawawa. Voilà. Oui, non, les guitaristes, ils ont une pédale wawa. Ouais. Mon site, il a une pédale wawawa. D'accord, ben c'est bien, je suis contente. C'est bien, tu n'auras pas besoin de l'expliquer, Michel, c'est bien. Donc je disais, non, je les charrie, Edwige Even et Michel Werther, parce qu'ils ont fondé l'atelier musical de Paris, et que donc notre régisseur fait également partie de cette association d'artistes. Mais bon, pour nous, il est le plus breton des Parisiens, il est le plus parisien des Bretons, c'est Olivier Rec.
va essayer de partir en Bretagne. Une chanson qui est un petit peu d'avant-garde à l'époque pour protéger le littoral breton, les falaises de Port-Blanc. Depuis longtemps, peut-être 1000 ou 10 000 ans, elles ont l'amour de l'océan, les falaises de Port-Blanc. Elles connaissent bien la voix du vent, elles n'ont pas peur du mauvais temps. Le galet y revient souvent aux vacances de printemps. Elles en ont vu passer des gens, du vieux marin au jeune enfant. On dit qu'elles parlent au goéland, parfois même aux amants. Les falaises de Port-Blanc. Elles sont notre passé, il faut les protéger du béton des cités. Faut pas les abîmer, faut juste les toucher. Symbole de liberté, faut juste les aimer. Elles nous regardent depuis longtemps, comme des gardiens du continent. Elles ont dû naître bien avant les falaises de Port-Blanc. Elles nous rappellent de temps en temps les guerres venues de l'océan, où des bateaux pleins de canons n'ont pas revu l'horizon. Des vagues jetées sur les brisants, à la douceur du sable blanc, elles éternisent l'instant, du matin jusqu'au couchant. Les falaises de Port-Blanc. Les abîmer, elles sont notre passé, il faut les protéger du béton des cités. Faut pas les abîmer, faut juste les toucher. Symbole de liberté, faut juste les aimer. Faut pas les abîmer, elles sont notre passé. Il faut les protéger du béton des cités. Faut pas les abîmer, faut juste les toucher. Symbole de liberté, faut juste les aimer. Merci.